Hola, muy buenas a todos, bienvenidos al canal. Hoy os traigo varios remedios naturales para esa tos seca que no te deja dormir o que no te deja hablar. Estos remedios te alivian la garganta, te calman la irritación y además no necesitas usar medicamentos. El primer remedio que os traigo consiste en hacer vapores de eucalipto o de menta. Ya sabéis que los vapores ayudan a abrir las vías respiratorias y a calmar la garganta irritada. Es un remedio perfecto si sientes picazón o congestión en la garganta. Lo único que necesitamos es un poco de agua caliente y unas hojas de eucalipto o menta o aceite esencial. En este caso yo voy a usar una gotita de aceite esencial de menta. Pon el agua hirviendo en un bol y añade el aceite esencial o las hojas si las tienes. Después utiliza una toalla o un trapo para taparte la cabeza y respirar el vapor durante 5 o 10 minutos. Gracias a la toalla o el trapo vas a poder mantener el vapor cerca de tu nariz. Hay que tener cuidado de no usarlo con niños pequeños sin supervisión y tampoco te acerques demasiado el agua para no quemarte. Empieza con poquitas gotas de aceite esencial y mira a ver si te hace efecto. Si no, añade unas poquitas más, pero no pongas demasiadas. El siguiente remedio es aún más sencillo, pero muy efectivo. Vamos a utilizar gárgaras. Estas gárgaras nos van a ayudar a desinflamar y a calmar la garganta seca. Lo único que necesitas es un vaso de agua tibia y una cucharadita de sal o medio de bicarbonato. ¿No has notado que cuando te bañas en el mar se te despeja la vía respiratoria? ¿Se te despeja la nariz? Pues eso es lo que vamos a usar aquí. Yo en este caso voy a usar una cucharadita de sal marina. Simplemente la añadimos al agua y dejamos que se disuelva. Y lo vamos a utilizar para hacer gárgara y aclararnos la garganta. Aunque no lo parezca, es muy efectivo. Solo necesitáis hacer gárgaras con este remedio durante unos 30 segundos sin tragaros el líquido y lo puedes repetir de 2 a 3 veces al día.
El tercer remedio es un clásico. Vamos a usar una infusión de jengibre, miel y limón. Ya sabemos que el jengibre es antiinflamatorio, que la miel suaviza la garganta y el limón nos aporta vitamina C. Yo en este caso voy a usar jengibre cortado en trocitos. También lo podéis usar rallado. Voy a colocar el jengibre en un infusor para después que no me encuentre los trocitos al tomarme la infusión. Simplemente los voy a colocar y después lo pongo en el vaso. No pasa nada si os tomáis los trocitos de jengibre, sobre todo si lo hacéis rallado muy finito. Le añado el agua caliente y lo dejo unos 5 o 10 minutos. Ahora le voy a añadir el zumo de medio limón. Por último, le voy a añadir una cucharadita de miel. Si conseguís miel cruda es muchísimo mejor. Como el agua está caliente va a ser mucho más fácil que se diluya la miel. Y ya está, simplemente os lo tomáis las veces que queráis al día hasta que se os cambie la garganta. Ya veréis que funciona muy bien. Es de los que mejor funcionan. Bébela despacio para que te haga efecto al pasar por la garganta. Puedes tomarla un par de veces al día. Algo que también ayuda mucho, sobre todo para dormir mejor por la noche, es usar una almohada extra para dormir semi-incorporado. Esto evita que la mucosidad te baje por la garganta y que te cause esa tos nocturna tan molesta. También podéis usar un humidificador por la noche, dejarlo en la mesita o dejar una taza de agua caliente cerca de la cama. Ya veréis cómo os ayuda a dormir mejor. No sé si habéis probado alguno de estos remedios. A mí, el de la infusión de jengibre me ayuda siempre. Si conoces algún otro remedio natural para la tos, déjalo en los comentarios y así yo también aprendo de vosotros. Dale like si te ha gustado el vídeo y suscríbete si quieres más consejos naturales. Por último, comparte este vídeo con quien crees que lo necesita ahora mismo. Nos vemos en el próximo vídeo.